armsad eestimaalased , head kaitseväelased , kaitseliitlased , ajateenijad ja reservväelased nii kodus kui välisoperatsioonidel . kaks aastat tagasi maailm meie ümber muutus . Eesti iseseisvuspäeval , kahekümne neljandal veebruaril , alustas Venemaa täiemahulist sõda Ukraina vastu . sellest päevast alates oleme me muutnud põhimõtteliselt oma hoiakud riigikaitsesse . oleme kahe aastaga investeerinud iseseisva kaitsevõime tugevdamisesse märkimisväärselt rohkem kui seni . ja seetõttu on Eestist saanud oluliselt turvalisem riik . me pingutame päevast päeva selle nimel , et meie riik oleks kaitstud . ja meie kaitse-eelarve teatavasti ületab sel aastal esimest korda kolm protsenti majanduse kogutoodangust . meie eesmärk on igast eurost pigistada välja maksimaalselt kaitsevõimet . see ongi eelduseks , et saaksime koos liitlastega tagada meie ühist julgeolekut . aga nagu legendi järgi ei saa kunagi valmis Tallinna linn , et Ülemiste vanake ei saaks seda üle ujutada , ei saa kunagi valmis ka meie riigikaitse me ehitame seda edasi . meil on teadmised ja oskused , et tagada vabaduse püsimine ka oma lastele ning järgnevatele põlvkondadele . me peame seda tegema rahvana koosmeeles ja heas koostöös , sest meid , eestlasi , on liiga vähe , et võiksime endale lubada üksteisega tülitsemist . ärgem unustagem , on vaid üks Eestimaa , kus räägitakse eesti keelt ja kus on au sees Eesti kultuur . ja seda tulebki meil kaitsta . hoiame kokku . head vabariigi aastapäeva , armsad eestlased .